Tabbolang kato ngok sebbom na do. Nappang. Pir tabang na ngok bom na do. Hi guys, good morning. Ainé rokom, ainé rokom pitoi mang. Aima rokom pipakkang. Darap danggel tabík tango kayekto. Kayek gela ngo tabísém ngo yiring kapak jen ngolum kayek gela sin bí kumang. Bí nappa tok régam namdém mama. Odokké tabísok golti né, ongodok golti né, ngoluk golti en. Lukuto. Bím supak dampen mélayen né mélíkku mélayen. Bím tu dampen maye, bím mélík yekungo. Odokké sokké noluk kolopé ngo agom ektangko lubin médung. Guys, nolu mél dungapé jen, kapila video bonai tokuman émna. Karon ngo mola mal dungai silolopé 5 din 6 din kidakbo silo. Méloi 15 August gela darap latomang. Silo ajjongko darap lala ngo bí bibo supam na rokompé gílendung odokké video sém tabísém kaikgel video sém bonai tongo. Odokké aru eta request, jodi nolu ngom bí mayang abala bí subscribe ason ibi pamílo, 1K kopé ibi pamílo ngo South sokké kapo kapon jagam langkan pamna ngo lola latung. Odokké tabísém bí mélík yeku. Dum dempet gumai. Ayango kanda kangkito guys. Bí nappa to régam nané mélen mang. Ongo da bím nyan dorta yarak. So guys, sego ai odokké like to please.